Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd. O ble daw helpu mi? Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un naeth greu y nefoedd a'r ddaiar. Bydd e ddim yn gadael i dy droed lithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti. Mae'r arglwydd wrth dy ochr di yn damddiffyn di. Bydd yr haul ddim yn dylethu di ganol dydd. Na'r lleiad yn effeithio arnat ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag ei di, o hyn allan ac am byth.